Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, qul innal mauta alladhi tafirruna fa innahu mulaqikum thumma yuradduna ila alimil ghaibi wasyahada thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati Tuan Pengerusi Surau Masjid Darussalam, ahli jawatan kuasa, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal yang dikasihi Allah, jamaah salat maghrib yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena malam ini kita masih lagi dipertemukan di rumah Allah ini dalam keadaan sehat walafiat. Hidayah dan inayahnya tuan-tuan dapat meringankan kaki kita melangkah dari rumah menuju masjid ini. Sebentar tadi kita dapat menunaikan ibadah salat maghrib berjamaah. Semoga ibadah salat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dibalasnya kelak di hari akhirat dengan balasan syurga. Amin. Mari kita doakan saudara-saudara kita yang masih lagi belum mendapatkan hidayah serta inayah, yang tidak dapat menghadirkan dirinya di rumah Allah ini, walaupun mereka mendengar panggilan Allah, hayya 'alas salah, marilah salat, maka mudah-mudahan berkat doa tuan-tuan, saudara-saudara kita itu akan dapat bersama-sama pada hari-hari yang seterusnya untuk mengimarahkan masjid kita ini. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya serta para sahabat dan juga tabi'in. Marilah kita memperbanyakkan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semoga kita nanti pada hari akhirat, pada hari kiamat, ketika kita dihimpun di mahsyar Allah Subhanahu wa taala, kita akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga semoga kita akan diakui sebagai umatnya. Karena perintah bersalawat ini telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat bersalawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat daripada Allah adalah rahmat. Salawat daripada malaikat adalah memintakan ampun. Salawat kita ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah untuk meninggikan darjatnya. Tuan-tuan yang dikasihi Allah, mari kita teruskan pengajian kitab At-Tadhkirah fi Ahwalil Mauta wal Umuril Akhirah. Imam Al-Qurtubi pengarang kitab ini. Kitab yang menjelaskan tentang kematian dan juga alam akhirat. Kita semua akan menemui kematian
dan kita semua akan menuju alam akhirat, itu adalah pasti. Karena Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam firman-Nya, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa, bernafas, itu semua akan mati. Maka sebelum kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah kita persiapkan bekal untuk dibawa menghadap Allah Subhanahu wa taala, supaya kita tidak menyesal nanti ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena penyesalan pada ketika itu tidak ada maknanya, tidak ada gunanya. Marilah kita menyesali atas apa yang pernah kita lakukan di dunia ini, yakni perbuatan-perbuatan yang telah melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Selagi kita masih lagi diberi peluang oleh Allah untuk memperbaiki segala kekurangan-kekurangan yang kita lakukan. Karena Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita adalah untuk memberi peluang kepada kita untuk kita menambahkan amal baik kita jika kita orang-orang yang baik. Jika sekiranya kita tergolong orang yang banyak melakukan dosa, Allah panjangkan umur kita, Allah memberi peluang atau kesempatan untuk kita bertaubat sebelum kita menemui Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dikasihi Allah, nak sebut puan-puan tak ada. Mukau. Oh, mukau. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan. Selalu auqau kedua, ini masalah. Jadi kedua auqau malah tuan-tuan dal. Mari telah mazak Sabah ataupun bana telah mapun masjid lah. Luk mapun mall isa mazak buku anak-anak atuk nenek semua dibawa ke mall, tapi pergi masjid tak dibawa pula. Kita seorang mau pergi ke syurga, bila nak pergi ke neraka semua anak bini, cucu cicit, atuk nenek semua dibawa. Tapi bila pergi masjid kita seorang-seorang. Nak pergi syurga seorang-seorang, biar yang lain masuk neraka, bawalah tuan-tuan. Bawalah ke masjid. Masjid sudah dibuka seluas-luasnya sekarang. Tidak ada had, bahkan dibuka 24 jam sudah. Kalau itu hari sampai jam 12, sekarang dah 24 jam boleh dibuka masjid. Mari kita bawa ke masjid, biar sama-sama kita nanti kalau masuk syurga Allah, kita semua masuk syurga Allah dan dapat berkumpul semula di sana. Itu yang kita harapkan. Jangan seorang di syurga, seorang di neraka. Berjumpa enggak? Mun sama-sama di syurga, insya-Allah kalau berjumpa. Mun jiang mis neraka, jiang mis syurga, makalah. Bye-bye lah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah, mari kita teruskan. Pada kuliah minggu yang lepas, Selasa malam Rebu, saya dah menjelaskan tentang bab kematian. Masih lagi bab kematian, di mana bab yang pertama jangan minta mati. Dilarang kalau pergi misum mesuk. Aibo misum ni palal. Tak payah kita minta mati. Mati itu akan datang, tunggu sahaja. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Jumu'ah yang saya baca tadi, "Qul innal mautal ladzi tafirruna fa innahu mulaqikum." Sesungguhnya kematian itu jika kamu mau lari, tetap kematian itu akan datang berjumpa kita. Aibo telah buau. Ni palal. Walaupun telah susah lekenah pun, walaupun kita susah, keadaan sakit ke, susah karena kekurangan harta, terutama di zaman COVID ini, banyak kesusahan-kesusahan bisnis, lingkup ataupun kena buang kerja dan lain sebagainya. Aibolah gipisuk kediri, aibo misum mesuk ngak jukat. Jadi kematian itu akan datang, tak payah. Maka dilarang kita
apalagi nak mati. Minta mati pun tidak dibagi. Tapi kalau dah melompat bunuh diri, mati juga Allah izinkan. Ini. Jadi di mana kematian itu minggu lepas telah dijelaskan bahwasanya kematian itu adalah satu musibah yang berat. Jadi itu fa asabatkum musibatul maut. Ini tuan-tuan, dikata fal mautu huwa al musibatul udma. Ini. Jadi kematian itu adalah musibah yang berat, musibah yang besar. Tapi ada lagi yang paling besar daripada kematian. Apa dia tuan-tuan? Dikata ulama di sini. Qala ulama'una wa adamu minhu al-ghaflatu anhu. Itu yang pertama. Lebih berat daripada kematian itu ialah al-ghaflah, maknanya mereka lupa tentang mati. Kita tak ingat kita ini tak nak mati. Macam kita nak hidup 1000 tahun lagi. Ini boleh tuan-tuan. Karena Nabi ada bersabda, khairun nas ni. Atau i'mal lidunyaka, dia kata ka'annaka ta'ishu abada. Beramallah kamu di dunia ini. Maknanya untuk duniamu kamu carilah sebanyak-banyaknya dunia. Kemana saja. Boleh pergi Jepun ke Amerika ke mana-mana, Australia ke atau mana-mana lah. Seakan-akan kita akan hidup selama-lamanya. Tapi wa'mal li akhiratika ka'annaka ta'ishu abada. Dan beramallah untuk akhiratmu seakan-akan kita akan mati hari esok. Sebab closing soon. Maknanya seimbanglah. Jangan hanya dunia dikejar, overtime, pagi, malam, siang, petang, malam, semua kerja lel. Tapi overtime di sembiang kelem payah ngalih isa besi. Maknanya tak seimbanglah. Jadi kita siang, sedangkan tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala menjadikan siang, dia kata dalam surah An-Naba, Allah menjadikan siang adalah untuk kita mencari nafkah, mencari ma'isyah, kehidupan. Wa ja'alan nahara ma'asha. Ni. Kemudian wa ja'alal laila libasa. Dan menjadikan malam itu libas, maknanya pakaian berehat. Kelem telo rehat. Dau telo kerja. Iya kelem kerja, dau kerja. Menengah pada saya disalah. Malam kerja, siang kerja, malam. Dah sebulan sakit semua. Habis gaji dibayar untuk hospital. Go. Sebab Allah pengak besi siang telo, dau telo rehat. Kerja, mak kelem kau telo rehat. Baru badan sehat. Ini Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita terbalik. Malam kerja, siang makan. Ini maaf das. Ini alkohol lah. Lu kelem kerja, dau pun kerja. Sebab mengak sip kelem memang dau kerja. Tapi kalau boleh, jangan malam kerja, siang kerja. Rehat perlu tuan-tuan untuk jaga kesehatan kita. Maka itu kata ulama di sini, lebih berat lagi, lebih besar musibah yang menimpa seorang itu apabila mereka melupai tentang kematian. Apatah lagi di zaman Covid ini, kita tengok kematian sampai beratus-ratus. Tiap-tiap hari kita dengar orang mati. Ini sama ada kena Covid ataupun tidak. Maka itu sebenarnya pengajaran kepada kita untuk mengingat akan kematian. Hari ini mungkin orang mati, esok atau lusa kita. Itu kadang-kadang saya pesan kepada orang-orang di asyakirin moko, kadang-kadang ulun misum tahlil, doa tuan-tuan, bayi masuk buau isa.
Amsat tahlil, maaf kali bid'ah kali mesti bid'ah. Lu membuat angiyak telau tahlil untuk beda. Mungkin sebab untuk telau tahlil misum ataupun family telau. Kalau kita tak mau duduk bertahlil, nanti orang lari. Ayo, saya tengok dia bila orang minta baca tahlil, baca yasin kelam Jumaat, buau mulik. Tiba-tiba keluarga masuk, Ustaz tolong misum tahlil. Guguk buau bersama. Saya bersalah. Betul kan? Saya selalu cakap, hari ini kita membacakan tahlil untuk orang. Mungkin esok lusa orang akan baca tahlil kepada kita, tuan-tuan. Karena mati itu pasti. Dan mati itu kita tak tahu. Sehat, sakit, tua, muda, bila dah sampai masanya mati. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ini bila dah tiba masanya, tak boleh kita dipercepat, diundur pun tak boleh. Wa la yastakhiruna sa'atan. Tidak boleh minta tangguh, hai malaikat maut, saya belum sedia lagi. Tak boleh. Ataupun wahai malaikat maut, ambil nyawa saya ni, susah sangat hidup dunia ni. Nak makan pun susah. Tolong cabut. Tak boleh juga. Tak perlu diminta tadi. Mati tak perlu diminta. Dan tak boleh lari daripada kematian. Karena kematian itu akan datang sendiri, tuan-tuan. Di mana saja kita berada. Ainama takunu yudrikul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah. Di mana saja kita berada, kematian itu akan datang. Walaupun kita berada di tempat benteng yang tinggi, terkunci rapat, tak ada lubang sekalipun, malaikat maut akan datang menjemputnya, tuan-tuan. Ini. Maka musibah yang lebih besar daripada kematian tadi adalah kita melupai kematian. Jadi bila kita lupa kematian, akhirnya kita tidak ada persiapan, beranggapan kita ini masih lama lagi aku nak mati, masih sehat, cergas lagi. Satu contohlah, masih muda lagi, orang muda. Yang tua itulah dia kata taubat. Jangan, tuan-tuan. Kadang-kadang anak lebih dulu daripada ayahnya. Ini mun ikut akal, tamatinanya masuk awal daripada anak. Tapi kadang-kadang anak masuk awal daripada tina tama. Ini tak boleh. Maka kita senantiasa sedia. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua dikata termasuk musibah yang besar. Dan ini musibah yang besar, wal i'radu an dzikrihi. Maknanya kita berpaling daripada mengingat kematian kita. Kalau tidak kita lupa, ini berpaling, tak nak tengok. Ada orang mati, tak pernah dijadikan ibrah. Kita ziarah, melihat, biar kita ingat kematian. Ziarah kubur, biar kita ingat mati. Selalulah, tuan-tuan, ziarah kubur. Jangan tunggu 1 tahun 2 kali. Kalau boleh tiap-tiap hari, tak boleh seminggu sekali. Hari Jumaat petang, pagi sehingga Sabtu pagi. Karena dikata dalam kitab Ar-Ruh, pada hari Jumaat sehingga Sabtu pagi, para arwah itu akan berkumpul di satu tempat di alam arwah. Dia bersembang-sembang menunggu keluarganya menziarahi, tuan-tuan. Kalau ada keluarganya yang datang, gembira hatinya. Kemudian kita menghadiahkan bacaan Yasin ke, ayat kursi ke, Al-Fatihah ke, 3 kul ke, gembira, tuan-tuan. Tapi bila anak-anaknya tidak ada yang menziarahi, maka dia rasa sedih. Orang semua anaknya ingat, dia seorang tak datang anaknya. Sedih, tuan-tuan. Berkumpul, ada juga melepak. Roh ini sama-sama melepak lah kata lau. Melepak di kedai mamak ni KL lah. Dia apa? Kedai mamak Ali muka dia. Apa? Famous. Mamak famous. Malah melepak. Roh pun melepak sama. Bersembang-sembang menunggu keluarganya menziarah dia dari kelam Jumaat, dau Jumaat sampai dau subuh Sabtu. Pagi Sabtu. Ini selalu dia melepak. Ini. Jadi itu rajin-rajin. Satu tadi
boleh mengingatkan kita kematian. Jangan sampai kita berpaling daripada mengingat kematian, tidak mau mengingatinya. Yang ketiga dikata wa qillatu tafakkur fih. Termasuk di sini tuan-tuan, musibah yang besar itu kita tak nak fikir tentang kematian. Kita tak pernah membayangkan macam mana saya ni mati, saya nanti. Mati mengejut ke, mati sakit ke, ataupun tak ada sakit mati. Ataupun kita fikir, tidak pernah fikir apa yang akan terjadi nanti kalau kita mati tak cukup bekalan di alam kubur. Karena di sana ada soalan malaikat munkar nakir. Ini alam kubur, belum lagi alam akhirat, tuan-tuan. Alam kubur ini sampai hari kiamat nanti ketika yaumul ba'as. Kita hidup di alam kubur lagi panjang daripada alam dunia. Alam dunia mungkin 70 tahun, 80 tahun ataupun 100 tahun. InsyaAllah kita innalillahi wa inna raji'un. Pangat 100 tahun. Mentelah murid pun aku guna 100 tahun, tuan-tuan. Sen Mina, satu contoh lah. Tapi Sen Mina umur telah 100 tahun. Oh, alum pejin lah melakau. Tapi macam-macam penyakit, kencing manis, darah tinggi, jantung, nyepen pengaukau, satu contoh. Nah gunanya sen, si ada guna nih. Tapi di alam kubur lagi panjang, mungkin ratusan tahun, ribuan tahun, sejak zaman Nabi Adam sampai sekarang ini. Dari zaman baginda Rasulullah 1400 tahun sudah, dari masa hijrah, orang yang hidup dalam kubur itu. Belum kiamat lagi. Kita mungkin yalah tadi 70 tahun itu dah umur bonus, tuan-tuan. Umur bonus. Ini menikmati dunia itulah sampai 70 tahun. Itu pun kalau masih dapat menikmatinya. Kemudian yang ketiga, tadi keempat, yang paling berat juga, lebih besar lagi musibah yang menimpa, wa tarkul amalu lahu. Ini mereka meninggalkan untuk melakukan amal soleh. Allah ngujuk umur bebat. Allah bagi kita umur panjang tapi melaseng di beramal. Gi mapun masjid melaseng, gi kuduk majlis ilmu melaseng, gugup melaseng. Mohon pengat melaseng aku obat, tuan-tuan. Payah gi jumpa doktor pun akalak. Penyakit malas. Ni payah nak diobati, melainkan doa kepada Allah. Allahumma inni na'udzubika minal ajzi wal kasal. Ya Allah, jauhkan kami daripada sifat lemah dan pemalas. Itu jumpa doktor. Kadang-kadang muka ulun, Ustaz tolong disumpah Ustaz, anak kau melaseng. Bagi muka pak. Kalaklah doa bujuk lelah pak. Tapi mak kalak dijamin kalak isarajin, satu contoh. Si ada kadang-kadang macam-macam, anak malas, si mau sembahyang, Ustaz tolong minta air. Orang malas sembahyang minta air. Dilayan pun susah. Dilayan pun doa lelah, mudah-mudahan berkat doa mujuk pak kala isa terbuka pintu hatinya. Ini lelal. Melainkan kita doa sebagai orang tua, satu contoh, anak-anak kita malas belajar, malas nak beribadah, doa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan diberikan hidayah petunjuk kepadanya. Ini tuan-tuan. Jadi itulah musibah yang paling besar lagi daripada kematian, itu adalah tarkul amal. Meninggalkan untuk melakukan amal soleh sebagai bekalan untuk dibawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ini paling besar musibah. Kalau kita mati tidak ada amal, tuan-tuan, mana kita nak cari? Karena di akhir akhirat nanti saya, kamu, an-nafsun nafsi syai'a, kamu, saya. Orang tua tidak ada boleh dimintakan tolong. Anak tak boleh minta tolong kepada orang tua tak boleh kepada anak, suami kepada istri, dan seterusnya, apalagi hanya kawan. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa sahibati wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni. Itu nanti di akhirat. Semua lari masing-masing, mengurus kita diri masing-masing. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, pada hari kiamat semua akan lari. Ini tuan-tuan.
daripada sahabat-sahabatnya, saudara-saudaranya, orang tuanya, anak-anaknya, karena mereka sibuk dengan urusan masing-masing, karena mereka semua khawatir semua tidak cukup bekalan amal soleh kita, dan khawatir dihumban ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Ini tuan-tuan. Jadi kita hidup masing-masing. Di dunia tak bolehlah masing-masing kamu saya itu, sebab anak-anak bawalah ke masjid, isteri bawa. Jangan isteri kalau pergi mall dibawa, pergi masjid tak bawa tuan-tuan. Bawa. Bahkan kalau di KL tu saya tengok kadang-kadang atuk dia, ataupun mungkin isteri bawa suaminya yang tak boleh berjalan, naik kursi roda, ditolak pergi mall tuan-tuan, pergi shopping, pergi Sogo, macam-macam, pergi mall betul. Tapi pergi masjid dia tak sanggup nak tak tolak tuan-tuan. Ada di kampung saya, di Kampung Pandan tu, saya perhati kadang-kadang istighfar lah. Dah Jumaat Isya pakai kursi roda yang niatkan macam kalau melakukan ke diri ini. Waktu pergi sembahyang Jumaat Isya pusing-pusing me jelu azan ini. Tapi juga masjid. Si sampai ke masjid pusing-pusing boleh, tapi pergi masjid tak boleh. Kenapa tak bawa terus ke masjid dengan dia duduk atas kursi sembahyang? Boleh. Ada, apalagi sekarang semua disediakan di masjid-masjid itu untuk orang-orang yang kurang upaya itu, boleh masuk ke masjid dengan kursinya disediakan. Tak sampai, tapi pusing-pusing kampung jelu azam kalah. Ini masalah. Jadi bahaya yang lebih besar lagi pada kematian itu adalah meninggalkan amal. Ini tuan. Seterusnya juga termasuk musibah yang besar, wa inna fi wahdahu la'ibratan liman i'tabara wa fakratan liman tafakkur. Di sini wa fikratan liman tafakkur, bahwasanya kematian itu tadi mereka tidak dijadikan ibrah, iktibar, pengajaran ini bagi orang-orang yang mau berfikir. Kenapa kita bila ada kematian kita tidak ambil iktibar? Kalau kita satu contoh menziarahi orang mati, tengok, itu sebab tuan-tuan, adab nanti di sini akan dijelaskan. Bila kita ziarah orang mati itu, kalau boleh tengok mayat, dan kalau boleh tu memang terus ikut ke kubur, tengok ke dalam kubur. Disitulah nanti tempat kita. Besar apapun kita pangkat di dunia, banyak manapun harta kita dunia, itulah dia. Berapa? 3 kaki, 4 kaki. Lebar itu saja tuan-tuan. Sana kita masuk ke dalam tanah. Bukannya di bawah itu ada tilam. Oh, ini sultan, dia mesti mati disimpan tilam. Tak ada tuan-tuan. Tanah juga biar kita berfikir. Oh, di sinilah tempat kita. Di sinilah rumah kita selepas dunia. Tidak ada bezanya manusia itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang membezakan nanti adalah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-tuan. Jadi di sana kita boleh ambil ibrah, ambil iktibar bila kita pergi ke kubur dan melihat orang yang dimasukkan ke dalam kubur itu, baru kita terfikir. Kenapa kita tidak mau ambil ibrah? Dia kata iktibar dengan kematian itu adalah satu musibah yang besar jika sekiranya kita tidak mau mengambil ibrah. Ini tuan-tuan, kalau kita tidak mau mengambil i'tibar. Maka di sini dalam sebuah hadis, wa fi khabarin yarwi minan nabi sallallahu alaihi wasallam, Lau annal bahaima ta'lamu minal mauti ma ta'lamuna ma akaltu minha saminan. Dia kata tuan-tuan, lau annal bahaim, seandainya binatang itu, dia kata, tahu tentang kematian. Mun kambing tahu isagi mesuk, dia kata, ma ta'lamuna, seperti mana kita tahu tentang kematian. Kita tahu tentang kematian. Apalagi hari-hari banyak ada orang mati. Memang kita. Tapi kambing tu
lembu ke, ayam ke yang disembelih itu dia tak tahu dia akan disembelih, tuan-tuan. Kambing nak disembelih pun tak tahu dia nak mati, dia tak tahu. Jadi ma'akaltum minha saminan, niscaya dikata kamu tidak akan makan saminnya, lemaknya. Maknanya tuan-tuan, bila telah tahu sebenarnya tentang kematian, kita tidak hanya menggemukkan badan kita, malah penyak minat-minat supaya badan kita menjadi gemuk, besar dan lain sebagainya, gedabak. Tak ada selera nak makan, sepatutnya memikir bila tentang kematian. Jadi itulah kata, kalaulah kambing itu atau binatang itu tahu tentang kematian seperti mana kita tahu tentang kematian, niscaya kita tidak akan makan samin. Maknanya makan sedap-sedap lah. Bukan tak dibolehkan, tapi jangan ingat tentang mati. Ingat-ingatlah. Kita yang banyak mati sebab banyak makan. Saudara-saudara kita di luar sana mati sebab kelaparan. Telur mesuk sebab terlalu minat penyak. Obesity lah, macam-macam lah. Mesuk. Tapi kalau kita tengok di berita-berita saudara-saudara kita di Palestin, di Syria, di Afghan satu contoh, di Myanmar, mereka mati karena kebuluran, tuan-tuan. Yang kita sedap tak ingat langsung. Orang yang susah makan, mubazir kadang-kadang, makan di hotel semua di order, tapi penyak seciput lal, jeng pinggan lal, minak jeng meja, sampai 100, 400, 500 pun mau ke meja. Minat telur penyak. Sama jeng pinggan lal. Mun mujuk sakai be anak yatim, kan ziyan. Daripada mubazir. Jadi ingat-ingat orang yang susah. Jadi jangan sedap-sedap. Itu kalau kita tahu tentang mati. Karena kita bila mati tidak ada apa yang kita bawa, melainkan amal soleh kita. Bahkan kalau gemuk, tuan-tuan, telur usah azam, betapa ini mekubur ini, binatang menunggu, ulat, kala jengking, pesta ya, azam mulun yang masuk ini usahanya. Mun kurus, alah, ya tulang lelah kalak penyai samsi. Kalau kurus ada susah hati ni. Binatang yang ada dalam kubur itu, ini tak ada daging, tulang saja ini, tak ada dapat pesta. Kalau badan gemuk, Masya Allah. Ini tuan-tuan. Kalau di Kuala Lumpur itu ada meninggal sampai pakai kren, tuan-tuan. Dari besarnya nak masuk kubur tu pakai kren. Jiran saya di bawah, dia di atas. Nak angkat, tuan-tuan, pintu tak cukup. Panggil bomba. Nak bawa. Dari besarnya badan. Ini. Jadi itu. Ada itu juga jiran saya di sana tu. Selama hidup saya tengok, saya memang jadi imam di situ juga. Tak pernah dia pijak kaki ke surau tu. Tapi bila mati dibawa pergi surau pula. Mayatnya dibawa surau, waktu hidup tak pernah masuk ke dalam surau ataupun masjid. Ini masalah. Bila mati dibawa ke surau. Masa hidup tak pernah pijak kakinya di surau ataupun di masjid. Jadi sebelum kita kembali ke hadirat Allah, marilah datang bawa keluarga kita ke surau. Nanti bila ditanya, kamu ada pergi surau? Ada jiran dekat saya. Berapa pintu surau? Berapa pintu masjid? Dia tak tahu. Karena tak pernah masuk ke masjid. Ini tuan-tuan. Jadi itu dah. Jadi kata Nabi di sini, seandainya binatang itu tahu tentang kematian seperti mana kita tahu tentang kematian, niscaya kamu tidak akan dapat makan saminan, maknanya lemak binatang tersebut. Ini tuan-tuan. Jadi kita semua tahu tentang kematian. Maka itu sebab kita bila tahu, persiapkan bekal untuk dibawa mati. Karena mati itu pasti. Tua belum pasti. Kita tua, tuan-tuan, belum pasti lagi. Tapi simpanan, Masya Allah. Di KWSP, saham,
akaun bank, semua dah sedia. Dia kata senang nanti kalau tua kita relax, dia kata kita nikmati. Sedangkan kita tak tahu sampai tua. Yang masih muda-muda itulah. Yang dah tua ini memang dah tahu dah tua. Tapi sama ada kita boleh menikmati atau tidak, simpanan duit kita itu wallahu a'lam. Karena mungkin esok Allah panggil kita, kita dah tak sempat untuk menikmati duit kita. Maka itu, kalau lagi masih diberi oleh Allah nikmat makan senyam, penyaklah. Leluklah mau suap kencing manis, ngak babai, maya penyalal. Mau ngak malah penyak sangat masuk. Sempat penyak tuan-tuan. Seminar malah mesti doktor lu penyak macam-macam lah. Malah ada gunanya sen. Mun alam senyam penyaklah. Tawakkal Allah, bismillahirrahmanirrahim, ma ismi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Si ada memudaratkan. Makan saja. Makan tapi jangan banyak-banyak lah. Kalau banyak-banyak pun Islam melarang. Kalau kita berlebihan, halal boleh jadi haram. Makan. Jangan nanti tak sempat, mati pun kita teringat, dulu saya nak makan ini, nak makan itu. Sama macam kita tuan-tuan, bila kita sakit, keluarga kita, Masya Allah, macam-macam penawarnya. Macam-macam nak makan apa. Dah tak boleh makan. Waktu dia sehat, nak makan dilarang pula. Jangan banyak-banyak nanti. Naik kolesterol. Makan daging. Darah tinggi nanti. Belum banyak pengap besi, darah tinggi. Apa baik rakak telur. Bertambah. Belum kita makan sudah darah tinggi, dia kata. Naik nanti. Dah terkejut agak penyap. Cek memang baik. Ini belum makan ni dah dilarang oleh isteri. Satu contoh, abang jangan makan daging nanti kelak naik darah itu. Siapa yang susah itu? Mana tak naik? Belum makan sudah ni dia kata dah naik. Jadi takut pula. Bila takut tuan-tuan, memang naik, confirm naik. Makan saja insya-Allah, tidak ada yang memudaratkan. Yang penting halal. Aina. Jadi itulah tuan-tuan, berkenaan dengan kematian. Maka di sini dikisahkan di sini tuan-tuan, wa yarwi anna arabiyan kana yasiru ala jamalin law fakharra al-jamalu maitan fa nazala al-arabi anhu wa ja'ala yatufu bihi wa yatafakkaru fihi wa yuqalu ma laka la taqum. Ini kisah ini supaya jadikan iktibar. Ya Allah Akbar pula. Tak sempat tuan-tuan. Jadi singkat di sini, ada seorang Arabi ini, dia naik untanya, sehat untanya tuan-tuan, sehat walafiat. Tiba-tiba untanya roboh. Bila roboh dia turun. Dia pusing dekat unta tu. Badannya masih sehat ini. Dia berkata, malaka la taqumu. Kenapa kamu ini tak mau berdiri? Sedangkan badan kamu, dia kata di sini, kenapa kamu tak mau berdiri? Sedangkan kamu ini sempurna, sehat, anggotanya tak ada cacat, dia kata. Semua okey. Pusing. Masa tak mengizinkan. InsyaAllah kita sambung cerita ni Arab Badui ni apa pengajaran di sini tuan-tuan. Itu sebabnya kematian itu tak perlu kita sakit sehat bila mati tuan-tuan. Itu karena masa tak mengizinkan. InsyaAllah kita akan sambung pada Selasa akan datang, kalau sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala memberi kesempatan kepada kita untuk hidup sehingga minggu akan datang. Jadi kiranya saja apa yang saya sampaikan mudah-mudahan bermanfaat kepada saya sendiri, khususnya pada tuan-tuan, puan-puan yang hadir pada malam ini. Salah dan silap, terkasar bahasa, terkasar kata, menyinggung perasaan tuan-tuan dan puan-puan, saya sebagai hamba Allah yang dhaif, mohon maaf. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tak baik itu adalah kelemahan saya sendiri. Mari kita tutup dengan tasbih kafarah dan surah Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.
wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.